Selamat datang di Jimmy Melali Channel. Sebelum lanjut nonton, jangan lupa subscribe ya. Bagi yang sudah subscribe, nggak usah subscribe lagi. Cukup like dan komen saja. Terima kasih. Patut suksma antuk galah sareng titiang. Ida dané sareng sami, sané wangiang titiang. Ring galahé becik puniki, titiang jagi ngaturang satua sané mamurda Kambing Takutin Macan. Wénten tetuturan satua, beburon kambing madan Ni Masaba tekén Ni Masaba. Ia luas uli ka tengah alasé, ngalih amah-amah. Pianakné, Ni Salin milu masih ada kambing ka tengah alas. Mbék, cening, dija Ni Salin? Cening. Tiang, Mé. Cening, mai malu mai. Lan milu nuntut mémé kema ka tengah alasé. Ditu iraga lakar nemu amah-amahné jen-jen, cening. Nah, pang sing énggalan mai. Tan kacarita, neked masih ajaka dadua ditu di tengah alas. Bih, jeg demen pesan atiné Ni Masaba tekén Ni Salin, nepukin amah-amah soroh ané ngudeg-ngudeg. Mé, Mé, demen pesan atiné dini, Mé. Di tengah alasé linggah, Mé. Onyang soroh dondonané ngudeg. Tur lombé-lombé, sinah jeg wareg madadaaran, Mé. Kéto munyin Ni Salin. Sedek titah Ni Salin ngalih amah, Ni Salin makesiab. Nepukin beburon tawah. Ditu lantas tiwas laib, mangkeb di durin méméné. Mémé, mémé. Yé, cening nak kénkén, nak nguda? Da nguda cening malaib jejeh. Kéto munyin Ni Salin. Mémé, to, to, Mé, ada beburon tawah. Ikutné lantang. Kubané aéng. Duh, jejeh ya, Mé. Mé mulih, Mé. Suud dini, nyen amah raga kén beburon to. Kéto munyin Ni Salin. Masaut lantas Ni Salin. Cening, cening, anak mémé. Desan cening jejeh. To tuah macan. Awaké gedé, nanging belog. Kéné, kéné, kéné. Oyong cening dini, desan gedé. Kéto munyin Ni Masaba. I macan mungun masih nepukin Ni Masaba tekén pianakné. I macan mangkin tur ngomong. Wah. Éh, beburon apa saja iba bani mai ka tengah alasé? Kainé dini nguasang tengah alasé né. Da nguda iba bani klincak-klincak dini. Nyén ké sujatiné iba né? Masaut lantas Ni Masaba. Éh, iba macan. Mirib iba tusing manuk. Kai iba né, beburon paling sakti. Gar, boleh, boleh, boleh. Di duur tanduk kainé né, malinggih Ida Sang Hyang Siwa. Uling awak kainé né, di Saraswati. Sakancané ada di tengah alasé né, bisa puun lian awak kainé. Jani iba sing buungan iba kalambi kai. Sambil ngénggotan tanduk Ni Masaba, tur makejus. Ditu lantas I Macan laib. Tulung, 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 tulung tiang. Lantas, tepukina tekén I Bojog. I Bojog kedék nepukin I Macan tegeh kéto. Wah, beli. Nah, nguda beli né? Malaib tuh kéné. Oné ké gedén awak beliné. Ai, gedén beliné. Sing ada bani tekén beli. Masaut lantas I Macan. Oh, oh, ya, malu, malu. Guru, angkihan beliné 35. Eh, apa to, Beli? Ngangsu, punyan, beli nepukin beburon tawah. Awakné poleng. Tandukné lanying. Tas beli kena ningeh. Beli belog? Apa beli kéngkéné? Tuh sing jagene. Tuh tuah i kambing. Mamané paling top markotop, paling jahat. Cang masih pemusuh tekén i kambing. Kéné jani kéné, kéné. Nah, ngeliputang, alih kamu. Kéto munyin I Bojog. Sautina lantas kén I Macan. Uh, yén beli nutup cai, Bojog, sinah beli kelem ati. Cai tuung menék kayun, éndah makejus. Yén beli kéngkén? Eh, dah, beli sangsaya kéto tekén I Macan. Kéné, kéné, kéné jani. Lan, iraga pada magulang bangkiang iragané. Pada ngilirang ikut, sinah iraga menang nglawan i kambing. Kéngkén, kéngkén? Sing percaya beli. Munyin I Bojogé ento kaguguran I Macan. Ditu lantas ia pada negulang bangkiang, pada ngilitang tikuhné, tur nuju ka tongosné. Dan kacerita, neked masih ajaka dadua, ditu di arepan Ni Masaba. Ni Masaba masaba maéng, masaba ngringas. Tur ngomong, "Ih, iba bojog bani teka mai. Dugasné iba kalah matotohan, kapining icang, iba majanji lakar ngabang icang macan papapat. Tunggu deh jani enak, iba tuah ngaba angkut. Kija sisané?" Nah, nah, kamuang icang sedeng luungan. Icang ngidang macan jani. Mai, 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 paokin, paokin. Lamah icang jani. Munyin Ni Masaba kéto, I Macan jejeh, mai, pati ngrupuk podah, pantik. Sapanti tekén I Bojog, ané mategung di bangkiangé. I Bojog terus bani macan. Kaliwat jejehné I Macan. Lan ulung makadadua ditu di tengah jurangé ané dalu. Tur tepén batu. Panutup mati I Macan tekén Bojog di tengah jurangé ento. Ayo, asapunika satua sané prasida katur, piteket satuané puniki sampunang pisan nulat parilaksana buka I Macan. Sané nyapa kadi apa, marasa déwéké paling kereng, paling singkek, nanging tan madué paminah utawi meluk. Sinah aluh anaké lakar kacoba piatu. Taler lakar nemu sengkala buka I Macan. Ngiring ngawit mangkin, iraga mlajahang déwék. Mlajahin sakancan kaweruhan sakantunnyané maurip. Taler dasarin parilaksana antuk ajahan Bali. Inggih Ida Dané sareng sami, cukup kangkung mabasa sera, kirang langkung tiang nunas sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om.